Зажәақәа, зцәаҳәақәа, зыхшыҩҵакқәа ажәлар инеиҭарҳәоз, изыцыхьчоз, изыцхәмаруаз Шоҭа Ҷкадуа диит 1932 шықәсазы, сынтәа ихыҵуеит 90 шықәса. Иахьа иӡбахә иалацәажәарц ҳастудиахь иааит Света Қәарсаиаԥҳа, аҟазараҭҵааҩ, Дырмит Гәлиа иҩны-музеи адиректор, Лели Ҟаитан-ԥҳа, Гәдоуҭатәи ахәбатәи ашкол арҵаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, лара акымкәа-ҩбамкәа иҭлыжьхьеит ашәҟәқәа, илыҩуеит ажәеинраалақәа. Убас ҳастудиаҿ дыҟоуп Валери Бигәаа, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор. Бзиала шәаабеит. Зегь раԥхьа иара ибзиан дыздыруаз, иацәажәахьаз, идтәалахьаз, ицныҟәаз Валера Бигәаа ила ҳалагар сҭахуп. Шоҭа Ҷкадуа иара аҟазара дуӡӡа илаз анаҩсгьы, уаҩык иҳасабала дудыруан, ҳәарада. Шоҭа Ҷкадуа дыздыруеижьҭеи сара акрааҵуеит. Аԥсуаа ирҳәоит убыс еиԥш ажәаны, аџьар дзырԥшӡо уаҩы ҳәа. Умҳәои? Ҳажәлар дзырԥшӡоз уаҩын абри ауаҩ. Акы идыррала, ҩба баҩхатәрала, хԥа иҭеиҭԥшала, уигьы акы краҵанакуеит, ус ами? Иуаҩра, ихаҵара. Абри сара аа-класск рыҟны сантәаз, ԥҳәыс дааигеит ичараҟны саан. Аҭаца дыԥшӡазма, убригьы интерес исымоуп лара. Сара сызнеин слыхәамԥшӡеит. Амала Шоҭа дсыздырӡомызт, сагьиацәажәеит. Анхәа дысшәырба сҳәан, дысдырбеит, дыҷкәынан усҟан даараӡа. Иаргьы са саниба, узусҭада ари, сазҵааит, егьит. Аԥсуа литература бзиа убома иҳәан, иеисҳәеит, деигәырӷьеит. Икызҳәаз убри аахижьҭеи дыздыруеит. Убри ашьҭахьгьы сара аинститут санҭала, абри ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, убри ҳадҳәалан Ваниа Абахәба, сара, Кәыри Ҵәыџь, Таиф Аџьба рыцҳа, амала Таиф Аџьба ԥыҭк ихьшәаны аррантәи днааз ауп. Абри ҳзыдҳәалақәаз ашәҟәыҩҩцәа дреиуан Шоҭа Ҷкадуа. Уи ус машәырла иҟамлаӡеит, иара иуаҩышьа убыс иҟан, дуаҩ татан цәгьала. Абри ахаан, абри иара дыздыруаз, дааӡа шәымнеиаат дыжәдыруазар акәхап, дыжәдыруан, ҳәарада, абри иоура иҭбаара иара дшамшамуа дыҟан, аха абри ауаҩ ду асабицәа дырҩызан, убыс аҟазшьа хаа иман. Ахаан абри ауаҩ деиӷьуа са исмаҳацызт. Иашан. Гәынамӡарак иманы исмаҳацызт. Ҳәарас иаҭаху, игәынамӡара шԥаимоуаз, уи ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара ианакәызаалакгьы иҟоуп, аха уи иламызт иара. Зегьы рзыҳәан дхаан, дыбзиан. Абас иҟаз уаҩын. Саниҩеидасгьы, егьи, нас иаҳагьы ҳаизааигәахеит, иашоуп, ҳаиқәлацәамызт, аха аиҩызара ақәра аздырӡом. Аиҩызара аиҩызароуп. Даараӡа ҳаизааигәан, ишәасҳәап, ҳаибабар ԥыҭраамҭак ҳзеидымҵуа аҟынӡа. Светлана, бхаҵкы, атеатр бызладҳәо ала, иара иажәақәа аԥсуаа еиҭарҳәон, инеиҭарҳәон, ашәақәа ирҳәоз аума, убыс еиԥш абри аччара, ацәыргара, аҟазара ду аҭахуп даара. Иахьа, нас, урҭ иара дыҟаӡам, иҩызцәагьы ыҟаӡам, иахьа уи ажанр цәгьала абас ирыцҳахәхашәа инхеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан иҭабуп абас еиԥш адырраҭара ахьеиҿышәкаа, избан акәзар, Шьоҭа Ҷкадуа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, нас, рызегьы рыхәҭа ҳәоуп ҳәа са исҳәом, аха Шьоҭа Ҷкадуа зегь реиҳа абас сара сгәы хәыҷык ихьу-хьууа иҟоуп, уи саргьы исхароугьы ыҟоуп, аха дгәыгәҭажьшәа дыҟоуп иахьатәи аамҭазы. Абыржәы нас иԥсы ҭаны дҳалагылазаргьы, 90 шықәсагьы аԥсуа изыҳәан уамак даарак идуӡӡам, нас қәра наӡоуп, аха ари 20 шықәса ҵуеит, нас дҳалагыламижьҭеи. Иахьа абас гәалашәара, нас ииубилеи инадҳәаланы агәалашәара ахьыҟоу даара сеигәырӷьоит, избан акәзар, ҳаамҭазы усгьы узеигәырӷьаша ахҭысқәа маҷуп, аха узеигәырӷьаша акы акәын иҟалеит, уажәы ааскьа зынӡа аԥсуа театр аҿы абри и-90 шықәса, 90 шықәса ахыҵра иазкны аспектакль «Ҳауеи Дагәада» ирҿыцны, зынӡаск абри ҳаамҭа, ҳазҭагылоу аамҭа иашьашәало блала иахәаԥшны аспектакль иқәыргылан. Уигьы акырӡа аҵанакуеит, избан акәзар, сара сгәанала, ашәҟәыҩҩы, адраматург зегь раԥхьаӡа ибаҟа ахаҭаргылара акәӡам ихадоу, ихадоу иара иҩымҭақәа, иара ирҿиамҭақәа ажәлар рызнагароуп, уи азоуп иара даныҟаз дзыҩуазгьы, изирҿиозгьы, иԥсы зызҭазгьы. Шьоҭа Ҷкадуа хаҭала ҳизхәыцуазар, аԥсуа литератураҿы, иара аԥсуа драматургиаҿгьы иҷыдоу аҭыԥ ааникылоит. Избан акәзар, ҳара ҳашьцылахьеит икомедиақәа рылацәажәара. Нас иаҳҳәап, Ҳауа Дагәада, Акьанџьа, зегь раԥхьаӡа иргәалашәоит. Аха Шьоҭа Ҷкадуа имаҷымкәа имоуп аԥсихологиатә жанрала иҟаҵоу аԥсихологиатә драмақәа, аԥсихологиатә повестқәа, ажәабжьқәа, романқәа. Бзиа избо ашәҟәыҩҩцәа дреиуоуп аҟынтәи, хаҭала нас сара театрҭҵааҩык иаҳасабала иҭысҵаауа инаҷыдангьы, иара ирҿиара ибзиаӡаны издыруеит сҳәар сылшоит. Избан акәзар, иаҳҳәап, Аччара абаҩ алоума? Заҟа аԥҳәыс лхаҿсахьа инарҵауланы, иарбанзаалакгьы абри аԥшшәқәа еиуеиԥшым, ус рымҳәо тональность, абас тонла, тонла еиуеиԥшымкәа заҟа ҟазшьа ҷыда цәыригозеи аԥҳәыс лхаҿсахьаҿы. Инеиԥшьны акәымкәа, ақәыӡбара мацара акәымкәа, мамзаргьы арыҽхәара мацара акәымкәа, абас ҩныҵҟала дазнеин абри иара ихаҭа абри аԥҳәыс лроль аҿы дыҟазшәа, абас ауп дшазнеиуа, абри аԥҳәыс лхаҿсахьа аарԥшраҿы Шьоҭа Ҷкадуа даара илшаз рацәоуп аԥсихологиатә жанр аганахьала. Атеатр аҿы иқәдыргылахьоу аспектакльқәа 12 ыҟоуп, 12 спектакль, апиесақәагьы нас атеатр аҿы иҟами, иахьа иҵәахны иҟоу, ахроникаҿы иҟоу, нас архив аҿы иҟоу, амузеи аҿы иҟоу, 12 пиеса асценаҿы аус адырулахьеит аԥсуа театр, Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Абри ареволиуциақәа анымҩаԥысуа, аиҭакра дуқәа анымҩаԥысуа аамҭазы ирызгәамҭар ҟалоит аԥсҭазаараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам, аха иглобалтәым, аха аҭаацәара, аҩныҵҟатәи аизыҟазаашьа, иаҳҳәап, абзиабароума, ацәымӷроума, абасшәа иҟақәоу маҷк иангәҭарыжьуа ыҟоуп, избан акәзар, аду иалацәажәоит, ареволиуциа иалацәажәоит, асистема иалацәажәоит, иглобалтәу азҵаарақәа рылацәажәоит, аха уаназхәыцлак, инаунагӡо темақәоуп Шьоҭа Ҷкадуа ишьҭихуаз атемақәа зегьы. Убри азыҳәан сара сгәы иаанагоит иахьа уажәраанӡа ишахәҭоу еиԥш дыҭҵаам ҳәа. Ари дышҭаца бзиоу, ари дышаҟа дмаҳәы бзиоу, ари иашьҭра закәу ҳәа, ус акәымкәа, иара дхәыцны даҽакала, абри уаҩра аганахьала, ауаҩы иара игәыхь, ихыхь, хаҭала ихҭиго, убри дазхьаԥшуеит. Нас уи зегь раԥхьа иргылан, уи ашәҟәыҩҩцәа дуқәа раҳаракырахь днанагоит. Даҽакы ацысҵар сҭахуп, убра Москва зны ҳҩызак изеиҭасҳәон, Шьоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа зеиԥшроу изеиҭасҳәарц сҭахын, нас усҟан саргьы сқәыԥшын, бара ишыбҳәо ала, ари дгениуп. Шьоҭа Ҷкадуа, нас, сара рҵаҩы дтәоуп, лхаҵкы сцеит, уи ишылдыруа еиԥш, сара исгәалашәом, амала сызмыԥхьац акы ыҟоуп, акгьы сыҟам, аиаша шәасҳәап. Уара алитература ус улаԥш иҵужьӡом. Абри иҩымҭақәа рыԥхьара акәым, хаз ишьҭаҳҵап. Рыхьӡқәа заҟа баҩхатәран иҟаҵои, зами? Ҳауа идагәада. Аччара баҩ алоума? Абри аччара баҩ алоума, Света, абра бара ибҳәеит, ииашаҵәҟьаны иахьагьы иҭахәхәа сгәы иҭоу. Избан абри? Изиҩызеи абас еиԥш? Аччара баҩ алаҵәҟьаӡам, ус ами, аха абаҩ алоуп. Абаҩ ду алоуп аччара. Избан? Избанзар, абра Шьоҭа ииҳәарц ииҭаху зегь раԥхьаӡа иргыланы, абри аԥсуаа ҳҵасқәа бзиоуп, зехьынџьара ибзиами, аха аамҭа иақәымшәақәогьы ҟалеит. Мбои, аԥҳәыс дааигеит, дылҭахӡамкәа. Ус ами? Абри дааигеит дылҭахӡамкәан, ҳәарас иаҭахузеи, аԥҳәыс даныччо, аԥҳәыс лмацара акәым, дарбанзаалакгьы ауаҩы даныччо игәы аналаҟәуп, гәалаҟазараз илымоузеи, дылбар лҭахӡам лхаҵа. Ҟазшьала длықәшәом, уаҩышьала длықәшәом, зынӡак еиԥшӡам. Абра лабхәа аԥсшьара бҩалома, иабхәа бааччаруазеи ҳәа леиҳәоит. Лабхәа, иҳамоуп, иҳахьӡуп, лабхәа иҟалаз уиоуп, адырра иагьакуп, иагьыҩбоуп. Ани ақәра ианакәызаалак адырра ҟанаҵаӡом. Уи ақәра иман зегь раасҭа, аха адырра абри аԥсуа ҵас ҳәа иҟоу, абри аԥсуа ҵас ҳәа иҟоу иара иҵасушәа ибон, аха ииҳәаз уи аԥсуа иатәӡам. Амал ашҟа дианагеит, амал. Абри анормативтә культура ҳәа рымҳәои, уа иара иҟаӡам. Абри аиҳабы аиҳабра изныҟәгар, аиҵбы ианакәызаалак аиҵбра ныҟәигоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри ларгьы ныҟәылгон ҳәа, лара ишԥаныҟәымгоз, абриаҟара аилкаара змаз, абри ԥсихологиатә моментуп иара даараӡа узызхәыцша. Абри аҩыза аҽазны иҟамлааит ауп иаанагоз ииҩыз. Иҭабуп, Валери. Даараӡа бзиа избоит, иахьагьы сгәы иҭоуп, иҭахәхо. Иҭабуп, Валери. Уажәы ажәа лысҭар сҭахуп Лили бхаҵкы, сара издыруеит, бара бҵаҩцәа Аԥсны зегьы, зны убраҟа бажәеинраала акы ықәсыргылан, убраҟа убасҟак ахырҳәааит, убасҟак пату бықәырҵоит, сгәы иахәеит даара. Абри Шьоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа, нас, ашкол аҿы ианыҟоуп, ианымыҟоуп, аха ахәыҷқәа ишрыдыркылома, бара ишбыдыбкыло акәзаргьы? Иҭабуп, иҭабуп, Инна. Арҵаҩра, ари даараӡа шәа ижәдыруеит, нас, аҭакԥхықәра зцу ус дуӡӡоуп. Ари сара ахәбатәи акласс аҿы сантәаз, иҟалап, иара Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа ргәыблыра иснаҭазар абри, абрахь амҩа анылара. Шоҭа Ҷкадуа, аиеи. Уи убриаҟара алахҿыхра ацуп џьара-џьара, аха џьара-џьара убас уархәыцуеит, унатәаны сааҭк алагьы ухаҿы изымааиуа, абри абас акәын, абас акәын ҳәа. Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа раҟара иаҳагьы, егьырҭ раасҭа иаҳа ирыдыркылошәа сгәы иабоит сара. Иаҳҳәап, ахәбатәи акласс аҿы ҳахысуеит «Сгәала». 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 Араҟа иҟеи, андуи амоҭеи рыбзиабара. Амоҭа хәыҷы дахьааӡаз ианшьцәа рҿы инеира шаҟа пату ҳаҭыр изақәу, абри раԥхьатәи улафахәы хәыҷы иааихәар иҭахуп, ианду лзыҳәан изакәызаалак ҳамҭа бзиак. Илаԥш нақәшәеит ашьал. Абри санду лзизгоит, иҳәеит. Амҩа дықәуп, игәы иҵԥраауа дахьцо. Абри агәыблыра ахәыҷқәагьы ирымнарны, аишьцәа змам ҳәа уаҩ дааӡам. Ари шаҟа ирызноуго еиԥш. Аха абраҟа рыцҳара, нас, ишыжәдыруа еиԥш, дахьнеиз ианду дычмазаҩхеит. Аха дахьӡеит ианду, аха акызаҵәык иара гәалас имаз, игәалас иман, иара дызҭаз аҳақьымҵара далганы ианду дихәшәтәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ахьимоуз. Аха ашьа лбеит лара. Ашьа лбеит. Уи нас абас илшьышьуан, инапы лшьышьуан. Гәалас изынхеит абри. Светлана, бхаҵкы, еиуеиԥшым арҿиамҭақәа имоуп, аха убарҭ зегьы-зегьы ажәлар ргәы иҭымҵәо иҟалоит. Абри иҳәоуқәа, сара исгәалашәоит, ақыҭа рҿы, атеатр ашьҭахьоума, аспектакль ашьҭахьоума, ашкол аҿоума, иара Валери иҳәан еиԥш, ахьӡқәагьы ахәыҷқәа ргәы иҭахоит, лассы аччара бҩалома ҳәа рцәажәара иналарҵо. Сара сгәы ишаанаго ала, нас, иара иахьатәи аамҭазы апрофессионалтә комедиограф ҳәа ҳҳәозар, Шьоҭа Ҷкадуа иоуп зыӡбахә ҳҳәо, ииашаҵәҟьаны. Сара иахьынӡаздыруа, абри иара Ҳауеи Дагәда зегь реиҳа еицырдыруа акоуп, избан акәзар, 80-тәи ашықәсқәа раан ацентртә телехәаԥшра Москва ателеспектакль иқәыргыланы иддырбахьан, «Жиулиа и Мажиулиа» ҳәа ахьӡҵаны. Ари иаҳа еицырдыруа комедиоуп. Уи ииашаҵәҟьаны абри, иуҳәозар, акомедиа, профессионалтә комедиа шыҟаҵоу еиԥш, убасҵәҟьа иҟаҵоуп, изакәызаалак џьара акы узавамло, акы узамҭо, акы узамамхуа шырҳәо еиԥш. Ну, нас ихәмаруа, ишықәдыргыло уи хазуп, аха иара акомедиа ахаҭа ҳалацәажәозар. Аха иахьанӡагьы аԥсы ҭоуп, уажәы Мадина Аргәынԥҳа иқәлыргылаз, лара иахьа аамҭа иақәшәо иҟалҵеит, аха ихазыноуп иахьагьы. Иахьанӡа аԥсы ҭоуп адагьы, иара иахьа иаҳа актуалрагьы еиҳауп. Шьоҭа Ҷкадуа уиаҟарагьы нас аамҭа изоужьӡамызт арҿиара азыҳәан, аиаша ҳҳәозар. Аха убри аамҭа иалагӡаны иара ишьҭихуаз атема убасҟан, усҟан иаҳа азҿлымҳара уиаҟара иамаӡамызт, иара иахьа ишаиуз ала. Абри ҳазхысыз амҩа ауадаҩқәа зегьы-зегьы, сара сызлацәажәо нас, ҳаԥсҭазаара еилазаашьа, ҳаԥсҭазаашьа, Абри зегьы-зегьы ҳахысны иахьатәи аамҭазы, имазароу ҳәа зегь раԥхьаӡа иҳаргыло аҭаацәара, аҭаацәара, абри аҭаацәара реизҳара, аҩны, досу иара иҭаацәа, досу иҿиара, абриоуп. Ауаажәларратә аполитикатә аасҭагьы зегь реиҳа хәы змоу ҳәа иҟоу, иахьатәи аамҭаз убри аҭаацәа реизыҟазаашьа, аҭаацәара рҿиара, аҭаацәара ашьақәыргылара ииашаны, нас ԥсыуала, ламысла аҭаацәара ашьақәыргылара зегьы-зегь раԥхьаӡа игылоуп аҿиара, нас наҟ-наҟтәи аԥеиԥш азыҳәан. Убри азын Шоҭа Ҷкадуа ирҿиамҭақәа, ишьҭихуаз атемақәа, ишьҭихуаз апроблема, анхәеи аҭацеи реизыҟазаашьоума иаҳҳәап, акьанџьар, анхәеи аҭацеи реизыҟазаашьа иахьатәи аамҭазы иаҳа иактуалтәхеит, ари иара ианиҩыз аамҭазы убыс иақәшәеит аамҭак, абри иасымҳәаԥхьа аиҭакра аамҭа ианақәшәа, уиаҟара хырҩа, нас, маҷк, нас, ари, иаҳҳәап, хатә ԥсҭазаарак иатәуп ҳәа. Ҳара усҟан жәлар рыԥсҭазаара аламыз ҳаԥсы шҭаз, убри азыҳәан ари хатә ԥсҭазаарак иатәуп ҳәа маҷк инрыжьыз ауп, уиаҟара иазхьамԥшӡакәа, аха ари аспектакль иара иахьеиԥш исгәалашәоит, ари аспектакль ықәыргылан, 80-тәи ашықәсқәа рзы иқәыргылан. 80-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы иқәыргылаз ари аспектакль, усҟан сара исгәалашәоит, Амиран Ҭаниа иакәын ихәмаруаз, ари аԥҳәыс ҳәа ироль, аха аԥҳәыс дыззааргоз. Абри нас, абри иара иани иареи реизыҟазаашьа абри мацара ала убасҟак ибзиан иаарԥшын. Сара дысгәалашәоит, Марица Ԥачалиа араҟа дыхәмаруан, Ира Коӷониа-иԥҳа дыхәмаруан, арҭ иҳәсақәа иааигоз руаӡәк, Ермолова дныхәмаруа сгәалашәоит, Мқәаԥҳа. Абас еиԥш, даара акрызҵазкуа, даара ақәҿыҭра бзиагь зауз спектакльуп, аха аамҭа убасшәа иҟан, убысҟан иналаӡшәа иҟалеит. Шоҭа иааирԥшуаз ахаҿсахьақәа, сара исҳәар ҟалоит, усҟан адраматургиа азыҳәан иҿыцын ҳәа. Да, иҿыцын. Избан акәзар, урҭ абас излеибаркыз рацәан. Нас абри иҟами, абас иныҵакшәа уиаҟара зыӡбахә ҳамҳәо иаартны, иаҳҳәап, аҭаацәараҿы, аизыҟазаашьақәа рҿы, иҷыдоу леишәак ыҟоуп, даҽакы ыҟоуп, аҭацацәагьы ишаҳбо еиԥш есымша иссирны иҟаӡам, анхәацәагьы нас, еилкаами убарҭ зегьы, абарҭ цәырганы, абарҭ асценахь ицәыригеит Шоҭа Ҷкадуа. Абарҭ ашәҟәахьы ицәыригеит, аԥсуаа рҿы уиаҟара ицәырганы ирымҳәақәо, абарҭқәа зегьы иаартны, абарҭқәа зегьы иаартны, иара ирҿиамҭаҿы иубоит. Уи акраҵанакуеит, избан акәзар, уи, иаҳҳәап, ииашаны иазнеизар, иархәыцуа рацәаҩуп. Ганкахьала абри амц зымҳәо ҳәа ыҟами, иара убриаҟара ихаҿсахьақәа зегьы аԥсҭазаара иалхуп, акагьы ҟаҵаӡам, абри ҟаҵаӡам, ҟазарыла иҟаҵаӡам, аԥсҭазаара аҟынтәи иааго роуп азыҳәаноуп дара анҵырагьы зроуз ҳәа сгәы иаанагоит. Шоҭа Ҷкадуа иахьаҟара данаҳҭаху ыҟаӡам. Иашан. Хымԥада, 20 шықәса ҵуеит иара иԥсҭазаара далҵижьҭеи. 20 шықәса рыла аӡиасқәа рацәаны ииасхьеит. Ақәа аухьеит, асы аухьеит, иҳабжьасқәахьоу рацәоуп. Иахьа иаҳагьы даҭахуп зысҳәо убри ауп. Аҭаацәа ари социалтә структуроуп, зегь рыҵкыс еиҵоу социалтә структуроуп. Аҭаацәа абри асаркьа иаҩызоуп. Ажәлар рыҟны иҟало-ианыло зегьы, абри ауаажәлар рыҟны иҟоу зегьы-зегьы иара ианыԥшуеит. Аҭаацәа даҽа ганкахьалагьы ари ҳәынҭқарра хәыҷуп. Иара аҳәынҭқарра ахаҭагьы злеиҿкаау аҭаацәара аструктуралоуп. Избанзар, аҭаацәараҟны аиҳабы дыҟоуп. Аиҳаб иаамышьҭахьы иԥшәма дыҟоуп, аҭаацәара дрануп, насгьы ахәышҭаара дахылаԥшуеит. Ус ами, уи дара краҵанакуа ҩба, иҷкәынцәа ыҟазарма, иашьцәа ыҟазар, абарҭ зегьы иара иҳәатәы нарыгӡоит. Ииҳәоуп ицо. Иара абар дара абри ҟашәҵа ҟаҳҵароуп ҳәа иҳәоит. Убри, абри иахьа, абри зцәырызгаз убри ауп. Иахьатәи Аԥсынтәи аамҭа абри аглобалтә ситуациа ҳәа иҟоу, апроцесс ҳәа иҟоу, абри аҭаацәара аҵакы арӡра иаҿуп. Уимоу, аҭаацәара абаҭаху ҳәа изыҩқәоугьы ыҟоуп. Аԥсуаа ҳҟны аҭаацәара аҟны акәын ахәыҷы дахьырааӡоз. Аҳаҭыр абас. Аԥсуара ахаҭа иахьалагоз убра акәын. Абри атрансмиссиа иаҩызоуп иара. Аҭаацәа рҟынтәоуп, аҭаацәа рҟынтәоуп зехьынџьара ишцо. Абри ибарҭан Шоҭа Ҷкадуа. Бзианы ибарҭан. Усҟантәи аамҭазыҳәан иахьа иҟоу апроблемақәа ыҟаӡамызт. Аха ацәалашәара идыруазар акәхарын. Шоҭа иара уеизгьы-уеизгьы абри сара абас сыҟоуп, абри соуп сара ҳәа иҳәаӡомызт, аха даара ҵара ҵаула змаз уаҩын. Ҵара иман. Аԥсуала даара иҟәышыз уаҩын. Ирымҳәои, ажәытә ҟәышра змоу ауаҩы ҳәа абас иҟаз уаҩын. Иахьа иаҳагьы даҳҭахуп, избанзар, иахьатәи апроблема, нас, иҟоу жәбоит, аҭаацәа еиҭасҳәахуеит, абри иара, иахьа ицәырҵит шьҭа. Иара афункциақәа ацәыӡуа ахәыҷқәа иалагеит, аиҳабра еиҵыбра нцәо иалагеит. Иаҳҳәап, еишьеи еишьеи реизыҟазаашьеи, еишьеи еиҳәшьеи реизыҟазаашьа, ани аԥеи аԥҳаи, ани аби аԥеи зҳәаз еиԥш. Абарҭ зегьы нцәо иалагеит, анҵәара иаҿуп. Шоҭа иахьа дҳамазар иҩымҭақәа рыла абри зегьы дҩахар ҟалон. Уи акәхап иахьа убри аганахьала. Лассы-лассы иҩымҭақәа атеатр аҿгьы зцәырҵуа убри акәхап, иҭабуп, Валери, иацыбҵар сҭахуп, Лилиа, бхаҵкы. Сара Шоҭа Ҷкадуа ахаангьы иажәӡом итемақәа, имажәо темоуп ҳәа сахәаԥшуеит сара. Иаҳарак аԥсуаа ҳзыҳәаны. Ишышәҳәаз еиԥш, аиҳаби еиҵби рпату еиқәҵароума? Абыжьбатәи акласс аҿы иахысуеит, сыԥсӡамзар, «Ахьтәы хаԥыц» ҳәа. «Ахьтәы хаԥыц» ахьӡуп. Уи уа, нас, Американтә иааз аҵарауаа ирыхҳәааны, нас аԥсуа қыҭақәа ирыланагылт дара. Абри аԥсуа қыҭақәа рҿы иџьаршьақәоз рацәаны ирбеит. Ахаан ирымбац, аха раԥхьа абызшәа рҵеит. Иааркьаҿны исҳәар исҭаху, убра инанагеит аҭаҳмада аҵла иқәыз, 107 шықәсоума, инеиҳазаргьы ҟалап, нас, 100 иахысхьан, аҵла дқәын. Иҵаҟа дгылан ахәыҷы, имоҭа иҵигон. Убыс инеидгылт абарҭ аҩыџьа Американтә иааз аҵарауаа. Иџьаршьеит абри аҭаҳмада зықәра нагоу, абраҟа ихалашьа, абраҟа дылбааит. Уамашәагьы ирбеит, аҭаҳмада абра дырбан. Ачеиџьыка рыдигалеит. Зегь реиҳа иџьаршьаз абри дызҿыз иус ааныжьны, ачеиџьыка ахәыҷы иара иоума аҩныҟа шәааи ҳәа раҳәара. Ари ҳара аԥсуаа ари уамашәа иаҳбаӡом, избанзар ҳара ҳалашьцалоуп, ҳара ҳазшаз ус иҳаҭәеишьаз аҟазшьа ала ҳаиуеит. Аха дара рзыҳәан ари ҿыцын. Ирацәоуп убас даҽа моментгьы ыҟоуп, абри ашьха ишцоз ирбеит аҳаҭа кнаҳаны. Аҵлак аҿы аҳаҭа кнаҳаны ирбеит. Абри аҳаҭа икнаҳау закәи ҳәа уамашәагьы ирбеит, нас, уи дара ашәҟәқәа ианрыԥхьоз ираҳахьан, ашәҟәқәа ианрыԥхьоз ираҳахьан, абраҟа ауаҩы данԥслак ицәеи ижьи еилыҵаанӡа ҳәа аҵла аҟны анкьа ус иҟарҵахозаарын, кнарҳәоит ҳәа. Ашәҟәқәа излыԥхьаз ала уи акәу изџьаршьеит. Аха уи акәымзаап, ара дырҩегь ачеиџьыка. Абраҟа иааиз ахраҿы ашьхаҿы ихназ, нас имааилози, убарҭ иааиуа инрыжьуан абни аҳаҭа иҭаҵаны афатә, ушьҭан иааиуа ирыхәап ҳәа. Абыс ахәыцра, ԥсуаҵас ахәыцра, ари ашьхаҵас. Дынраа реизара ҳәа иҟоуп. Дынраа реизара. Чари Рама, уи са салацәажәоит. Чари Рама, уи закәызеи ҳара иныҳәан, иныҳәан ҳахьзыҳәан убри ианаҳбоз. Аԥҳәыс ласы атеатр аҿы иқәыргылан, аԥҳәыс лгәы ахьӡын. Аԥшӡа зегьы даҳзеиԥшуп, ахьӡын. Аԥшӡа зегьы даҳзеиԥшуп, аԥҳәыс лгәгьы ықәыргылан. Абарҭ зегьы нас аԥсҭазаараҿы иҟоуми, абыржәы ашьхатәы анылҳәогьы ашьха, сара издыруеит, изакәызаалакгьы акгьы шимхәыцуаз, избан акәзар, иара ихаҭа цәгьала ашьха бзиа ибон, иара иаб Евген шьхауаҩын. Арахә иманы есышықәса аԥхынра зегьы ашьха дцон. Уи сара ибзианы изыздыруа убриоуп, сара саб иаҳәшьцәагьы ицны игон ԥсшьара ҳәа, са саб ихаҭагьы иаҳзеиҭеиҳәон, дицны, Евген ицны ианцоз ҳәа, иҷкәынцәагьы, ҳәарада, нас Котик дыҟан, Шьоҭа дыҟан, урҭгьы иман дцон, ашьхатәы даара ибзианы идыруан. Ара акгьы хыҭҳәааӡам, иарбанзаалакгьы. Насгьы аҭаацәаратә система ҳаналацәажәо, абри аҭаацәа еиҳарак, избан акәзар, абри иара даара ишԥашәасҳәари, нас, ақыҭаҿы ҳәа зегьы аԥсацәоуп, ҳәарада, нас, ақыҭаҿы зегьы ҭаацәара рымоуп, егьуп, аха дыҟоуп ақыҭаҿы ауаҩы уааишь, унеишь зырҳәо, дыҟоуп ақыҭаҿы хар змам ҳәа ирыԥхьаӡо, аизара уаҩ дыҟоуп, ишԥашәасҳәари, ҳаҭыр зқәырҵо, ақыҭауаа зызхәыцуа, убас иҟаз ҭаацәаран иара Шоҭа Ҷкадуа иҭаацәарагьы, убас иҟаз абын иара иабгьы, иангьы, нас, абри ҳаҭыр зқәырҵоз, ақыҭаҿы ибзианы ирдыруаз ҭаацәаран, рчеиџьыка алоума, рыламыс алоума, Ҳаџьымԥҳа, рыламыс алоума, рчеиџьыка алоума, рырахә-рышәахәоума, рмазароума, нас, иахьа уаашәҩык наганы акара рҿаҵаны, ишьҭаҵаны избоз уаан, уи акраҵанакуеит, уи ус абарақьаҭ ҳәа изышьҭаз уаан, аламысгьы, аламыс злазгьы, нас, ҭаацәара бзиан, ақыҭала даара инагаз ҭаацәаран. Убри аҟнытә иара ихаҭагьы дызҿлымҳаз, иибаз, дызлааӡаз рацәан азыҳәан абри аҭаацәара рҿы аизыҟазаашьа еснагь иара ҷыдала дазҿлымҳан. Ари ԥхьангьы иаҳҳәеит, ари даара акраҵанакуеит иахьатәи аамҭаз, избан акәзар, иахьоуп уи ашәарҭа ианҭагылаз. Иашоуп. 70-тәи ашықәсқәа рзы, 80-тәи ашықәсқәа ианалагоз уиаҟара уи ашәарҭа амаӡамызт, аха иахьа аҭаацәара, абри асистема, социалтә системала, ҭаацәара ҳәынҭқарра зырҿио акы аҳасабала даара ашәарҭа иҭагылоуп. Уи ҳара иҳамбаргьы, иавсны ацарагьы иашаӡам иҟам ҳәа. Ари социалтә проблемоуп. Ҳара Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа, ирҿиамҭақәа иахьазы аҿар рҿоума, агьырахьоума, азнагара даара изҭаху усуп. Сара убри акы заҵәык иацысҵар исҭаху, Шоҭа Ҷкадуа, нас, шәара ишышәҳәаз еиԥш, даара сақәшаҳаҭуп, урҭ убысҟан аӡәгьы иҽиримгоз азҵаарақәа цәырганы, иқәыргыланы, насгьы, аха иацысҵар исҭаху аҳәашьоуп, иара ишиҳәоз, иара ишцәыригоз, абри аиумор аума, аиумор ахаҭа, нас уи имариаӡам иара, уи акы уҳәап, уччап, аха ауаҩы дарччартә еиԥш, игәаҿы инеиртә еиԥш, убри аамҭазгьы иара ииашаны иҟазарц азыҳәан абри ашәҟәыҩҩык иаҳасаб ала даара дхатәрым, ҳәарада, шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала, избан акәзар, ҳара иахьа уаха иаҳҳәо ажәақәа иара даҽакала ицәыригон, убри исгәалашәоит, ҳҭаацәараҿы, ҳгәылацәараҿы убри есымша ианеиҭарҳәоз, ианахыччоз, ианалахәмаруаз, Шоҭа Ҷкадуа ииҳәаз шәгәалашәома ҳәа ианырҳәоз. Избан акәзар, абри иара ус баша цәажәаран акәымкәа, ус баша ахәыцра, ахәыцрагьы акыр иуадаҩуп, ҳәарада, аха убри ахәыцра аилаҳәашьагьы ибзиаӡаны дақәшәоит ҳәа сгәы иаанагон ацәыргашьа. Саргьы сгәы иаанаго убриоуп, Шоҭа Ҷкадуа даҽа шәҟәыҩҩык диеиԥшым ҳәа сҳәоит сара, азингьы сымоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан? Дызлареиԥшымыз иаҳҳәап егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа. Акы, уамак иҽаламхалацакәа, абри аԥсихологиатә ҵакы змаз атемақәа шьҭихуан. Ҩба, убри аԥсихологиатә темақәа анышьҭихуаз афилософиа атемагьы уа иҟан, уа иҟан. Абарҭ дара рышьҭыхра цәгьоуп, ҳәарада, ижәдыруеит. Аԥхьарагьы усҟак имариаӡам, узеилкааӡом. Аха иара зегьы еилыркаартә иҟаиҵон. Аҵара дуӡӡа змазгьы еиликаауан, ацәмаа зкыз ауаҩгьы еиликаартә. Убри излаҟаиҵоз, абри Шоҭа излеидибалоз, са излеидибалоз ҳәа избо убриоуп, ибызшәа, иҳәашьа, иласын. Даара иаԥсышәан иҳәон. Аха убри убас еиԥш еилыкаан, абас ибраҵәақәа иаартны, ауаҩы еиликаартә иҟаиҵон, иласын ибызшәа. Абри ашәҟәыҩҩы изыҳәан даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Са саԥхьахьеит уажә, амала автор дысгәалашәом, Проскурин иакәу уаҵәы, Перекур ҳәа имоуп жәабжьк. Абри аибашьра еизкаауа иахҳәаауп. Адәыӷба дҭалан дцоит, абри адәыӷба дҭалан Петербургынӡа днеиаанӡа ихәыцрақәа роуп абраҟа иҟоу. Убри адунеи аҟны иҟоу аибашьра иазку аҩымҭақәа зегь жәабжьуп, аҩымҭақәа зегьы иреиӷьуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Избан? Избанзар, даара аилкаара марианы абас иҟоуп ибызшәа. Даара акраҵанакуеит, зегьы, ҳара зегьы абра итәоу, абра зегьы бызшәала ҳаиԥшӡам. Иашоуп, аԥсышәала ҳцәажәоит, аха сара ҽа бызшәак сымоуп, бара зегьы абас ҳцәажәоит. Сара сеилызкаауагьы уаҩы дҟалоит, бара беилызкаауагьы дҟалоит. Аха зегь еилыркаауагьы уаҩы дыҟоуп, зегь еилыркаауа. Алитература зҩуа уи зегьы деилыркаароуп. Фазиль, абри ибызшәоуп иҳараӡакы, нас абни имоу аиумор, Шоҭа аиумор имазшәа убоит, Валери. Убырҭ даара ихы ирхәон Шоҭагьы абри аиумор, аԥсуаа риумор, даҽакы еиԥшым акы. Даҽакы еиԥшым. Иара сара иџьасшьо абри Кәтол ақыҭа ахәыҷқәа нас ианрызназго, абригь абра диит, егьит ҳәа нас иҳамҳәои. Убри закәи, Кәтол имам, мшәан, рҳәахуеит. 28-ҩык, сара иџьасшьоит, ама абри ақыҭа иалиааз закәытә Иԥхьаӡаны ишәымоуп. Ааи, исымоуп. Сара иџьасшьоит абри аҵакыра дгьыл убас иҟалеит, убра иаҳа, аиеи, ашәҟәыҩҩцәа рқыҭа ҳәа иашьҭоу ҳәа, ус ахәышҭаара алҵит. Уи Иуа Коӷониа имшьҭа бзиан. Иуа имшьҭа бзиан, иара изыҳәангьы ибзиахароузеи. Светлана, бхаҵкы, абри ҳаналацәажәа, нас ишәҳәақәаз даара сгәы дырԥшааит, сгәы шьҭырхит, иаҳа-иаҳа дцәыргазар Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа, урҭ узызхьаԥшлакгьы Мадина ишаҟалҵаз, Аргәынԥҳа убас еиԥш иахьатәи аамҭан ирҿыцны, зынӡа ҽа блакала, убас еиԥш икәалыкәаҷ ҟалҵеит. Чари Рама хаҭа, Чари Рама аминиатиурақәа ртеатр. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, абыржә салацәажәарц сгәы иҭан сара. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ари иҿыцыз цәырҵран. Избан акәзар, аминиатиурақәа ртеатр ҳа иҳамаӡамызт акы. Ҩба, убысҟантәи аамҭазы, иаҳҳәап, абри, ана, аҵарҭышагара, уи нас уажәгьы иҳамзар иҵам, аха аҵарҭышагарагьы, нас абас ацәырҵра ацәгьа-мыцәгьақәа иҟаз зегьы-зегьы ажәлар рҿы ицәырҵуаз аиҳабыра, аиҵбыра, абарҭ реизыҟазаашьақәагьы, абас еиԥш аиумор рҳәаха, убас иоуп зны-зынла ауаҩы саҭамыз, аха убри аиуморгьы иаартны, мамзаргьы зынӡаск акы амаӡамкәан ишшапаӡа ианыҟалалак, уи угәы нмырхаӡакәан иҳәоит. Уигьы, нас уи хәыҷык даҽакахьы ииасуеит уи аиумор. Уи иуморхаӡом нас. Асахьаркыратә ҵак Алаф анлафха, алаф ахьӡ убас аҵакы дууп, ианлафха, иаҵоу рацәазароуп. Агьама. Иаартны иҳәамгьы, уа иудыруа иҟазароуп, иаразнак ахы унардыруазароуп. Убас еиԥш иҟан абри атекстқәа, нас, аминиатурақәа ииҩуаз Чари Рама азыҳәан. Нас иара ацәырҵраангьы Чынчор Џьениа инаиркны, Софа Гәмааԥҳа, Софа Гәмааԥҳа, уаҵәҟьа дыҟан, Софа Гәмааԥҳагьы заҟа хаҿсахьақәа дыхәмархьази, Сергеи Сақаниа, Чынчор Џьениа, Мажара Зыхәба, абарҭ, Амиран Ҭаниа, уи иара изын ишан. Абри Чари Рама аԥхьа. Славик Блотиагьы зны дыхәмаруан, зны Алик Дауҭиагьы иҽырыԥсахуан, егьиуан, Сергеи Сангәлиагьы зны дыхәмаруан, нас уи иаҳа 70-тәи ашықәсқәа рышьҭахь. Аха абри атеатр, иара атеатр, нас иҟами имобилтәу ҳәа, иаарласны, нас рҽааибзыкны ахьышәҭҳәа ақыҭақәа рахь ицар ауан, араионқәа рҿы иқәгылон, афилармониаҿ заҟантә иқәгылахьаз. Сара сгәы иаанагоит, убас еиԥш иҟоу иара аматериал рацәаны иҟоуп. Аматериал актуалрагьы мыӡӡац. Макьанагьы иӡуам иабаҟоу. Убри аҟнытә сара сгәы иаанагоит, уи аиҭарҿыцрагьы, нас иаҳҳәап, дҟалозар убас еиԥш аӡәы дцәырҵыр, уи зҭаххо, профессионалтә шьаҭа аҵаҵаны, аиҭарҿыцрагьы имыцхәхоит ҳәа сыҟаӡам. Сара уи Шоҭа Ҷкадуа изыҳәан акәӡам, иара ҳара ҳажәлар рзыҳәан, ҳахәаԥшцәа рзыҳәан. Иагьархәыцуп, иагьарччап, рыгәгьы рҿыхап, избан акәзар, иҟоу шәымбо, иахьатәи аамҭазы абри ҳара рыцҳақәа ҳашԥарыцҳау? Иаҳхаҳгахьоузеи, закәытә трагедиоузеи, ҳара гәаҟқәа ҳаԥсгьы злаҭоузеи ҳәа мацара ахәыҷқәагьы уааӡар, Сара сгәы иаанагоит, дара абас акала рыԥсҭазаарагьы даҽакала ицоит ҳәа. Избан акәзар, ҳара иаҳхаҳгахьоу иашоуп, ҳажәлар ирхыргахьоу рацәоуп, аха ҳара иаҳдыруазароуп ажәларқәа зегьы рҭоурых аҿы ишыҟоу ус еиԥш атрагедиақәа. Ажәлар, иарбан жәларызаалак, иарбан милаҭзаалак дыхәмар-хәмаруа, шәышықәсала, насгьы акрызхыҵуа ажәларқәа рҭоурых ҳәарада атрагедиа аҵоуп, аха агәы алахҿыхрагьы аҵами, абзиарақәагьы аҵами, ассиргьы аҵами, иҳаимырбо убри. Убри аҟынтә сара сгәы иаанагоит, абас еиԥш алахҿыхра зцу атеатр аҿгьы ианцәырҵуа, ахәаԥшыҩгьы игәы шьҭихуеит, даҽакала игәалаҟазаара ҟалоит. Сара мап ацәыскӡом атрагедиа ажанр, мап ацәыскӡом адрама, аха сара сгәанала аԥсуа комедиагьы аԥсуа сценахь ахынҳәра ахәҭоуп ҳәа Абыржәы ианахәаԥшуаз, ажәак уажәа саԥыҩлоит, Ҳауеи Дагәадеи ианахәаԥшуаз ишыччоз мацара идәылҵны ицеит, насгьы иара ишԥаҩуеи, Валери иҳәан еиԥш, аамысҭашәала иҩуа бара ибҳәан еиԥш, уажәы, нас, аурысшәа аԥсшәа инеилаҵаны, ҳаҳаира ҳәа иахыччаны ииҳәаз шәаҳама, аурысшәа шизымҳәаз ҳәа, убри иаахыччан, убри ала убас иаадырмариоит. Изхыччаша рхатәы бызшәа рымҳәароуп, ибзианы убриоуп. Даара ибзианы изгәабҭеит Света иахьатәи ҳара ҳҭагылазаашьа. Аҭаацәа рҟны алыԥсаа дҟалар, аишықәс иқәиҵас анырыгӡалак ашьҭахь, нас шәаҳәарахоит, кәашарахоит. Ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп. Ажәлар зегьы усоуп ишыҟоу. Аҭоурых аҟны, ажәлар рҟны абри атрагедиа мацара цаӡом, зны-зынлагьы алахҿыхрагьы ыҟазароуп. Абри атрагедиахь хәыҷык ҳагацәеит. Амцхә аџьабара ҳџьабацәеит, саҭарымҵаат, сара нас аҵеи дсымам, иҭахоз ауаҩы дсымамызт, аха сара схаҭа исылшаз ахәыҷала аибашьра салахәын, избеит уаҟа ауаа агәаҟра ду. Шамахамзар, абжьуаа рҟны акәын са сахьыҟаз, ашьҭахь ахьгьы сиҭеит, аха зҵеицәа ҭахоз Давид Блеи сареи ҳҵаны иахьаҳамҵуаз ҭыԥ ыҟаӡам. Зехьынџьара ҳцон, ирҳәозгьы исаҳауан. Аӡәы ус иҳәеит, Уанка Қәҭалиа, Қәҭарба ҳәа хаҵак дҳаман, иҷкәын заҵәы, 18 шықәса шихыҵуаз, ара ду дҭахеит, дрыман иааит. Абри даныжуаз ииҳәаз шәасҳәап. Ус иҳәеит. Абри сыхәыҷы, иҳәеит, иара аӡәгьы акәын исымаз, иҳәеит. Дҭахеит, иҳәеит. Ҳара, иҳәеит, аиааира ҳганы ҳаныҟала, абри ахәыҷы ԥҳәыс дааигазшәа ачара зуеит, иҳәеит. Жәа дуун, ус ами? Абри иаҵкыс еиҳау, сара аиаша шәасҳәап, ауаа ргәы ҭызго усҟан иамхаӡои зегьы ус иҟан. Абри Шоҭа Чкадуа, Шоҭа Чкадуа. Убысҟангьы ҳара ианакәызаалак алахьеиқәҵа ҳамамзи, ҳара ҳагҿацалан ҳрымамзи, ҳгәылацәа бзиахәқәа, ҳаилахь шамахамзар еиҵыхны уаҩы ибаӡомызт, аха абри ҳалахь еиҵыҳхырц азыҳәа, ҳгәы шьҭихырц азыҳәа абри Чари Рама ҟалартә иҟаиҵеит. Изхысҳәаауа убри ауп, Шоҭа Чкадуа иоуп Чари Рама ҟазҵаз. Абри актиор, актрист, егьа рыла дартистзаргьы, аиаҵкы диԥаауазаргьы, ииҳәо аниумҭа акгьы изыҟаҵаӡом. Ирҳәаша риҭеит, ирфаша риҭеит, ирыҩша риҭеит, иҟалеит абри. Иахьа даара иаҳҭахуп, еиҭасҳәахуеит, Шоҭа, Света ибҳәеит, ҳара иахьа иаҳҭахуп абри Чари Рама еиԥш иҟоу ауаа хәыҷык изырлахҿыхуа, аха Чари Рама ҟаларц азыҳәан даҽа Шоҭак даҳҭахуп. Даҽа еилыскааит. Светлана дызҿыз уажәы иара иҩымҭақәа цәыргазар ҳәоуп. Убри даҽа Шоҭак дҟамлакәа, Чари Рамагь ҟалашьа амаӡам. Иҭабуп, Валери. Ҳара нас, аԥсуаа иаҳҳәа иааӡа, аԥсра агәы дҳамоуп, алахьеиқәра, уи традицианы иҳамоуп, уи аха убри зегь ҳалиԥааит. Шоҭа Чкадуа иашаны дыҟан, дыҟоуп, дҟалоит. Абри ала иахсыркәшар сҭахуп, избанзар, зегь бзиа еицаабо. Иҟаӡам ԥсҭазаараҿы зегь бзиа ирбо ҳәа. Аха зҩымҭақәа абас ажәлар ргәаҿынӡа иназгаз ашәҟәыҩҩы, сгәы иаанагоит, ахәыҷы инаркны аду иҿынӡа, избан, иласуп иажәақәа зегь реиҳа. Иҟоуп унадхалан ус иузымҳәо, иузымҵо, аха иажәақәа ласуп. Иара уара уанаԥхьа абри ашьҭахь ицо еилукаауеит иҟалараны иаауа. Убасҟак ирмарианы, убасҟак ирласны. насгьы ҵак дуӡӡақәа аҭаны. Абарҭ зегьы еиҿыбааны, ажәакала. Еиҿыбааны раарԥшра илшеит, ирацәаҩхааит, абас абри аҩыза ишышәҳәаз еиԥш, дҟалааит Шоҭа Ҷкадуа даҽазныкгьы. Светлана. Иуҳәаша рацәоуп, Инна, аха зегь раԥхьаӡа иргыланы, дарбанзаалакгьы, нас уажәы иахьа ҳа ҳазлацәажәо Шоҭа Ҷкадуа иоуп, аха дарбан шәҟәыҩҩызаалакгьы аԥсуа шәҟәыҩҩы, иара ихатәы ҭыԥ имоуп аԥсуа литератураҿы, аԥсуа ԥсҭазаараҿы, аԥсуа аԥхьаҩцәа рҿы, иаҳҳәап, ҳа ҳажәларраҿы. Убри аҟнытә ҳара хықәкы хадас иҳамоу ҳәа сгәы иаанагоит. Абарҭ ашәҟәыҩҩцәа, хра злоу ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы, абаҩхатәра злоу, зыԥсҭазаара иалҵхьоу, зыԥсҭазаара иалымҵыцкәа иахьагьы ҳамаҵ аура иаҿу, ҳзыргәырӷьо арҿиамҭақәа ҳазҭо, абарҭ рырҿиамҭақәа ирыԥхьо, уаҵәы ирыԥхьо, уаҵәы иззеилкаауа, уаҵәы асценаҿы иқәзыргыло ауаа рааӡароуп. Уи дырҩегьых нас итема дуӡӡоуп, аха аԥсышәала иаԥхьо дҟамлар, аԥсышәала ицәажәо дҟамлар, Шоҭа Ҷкадуа ихьыршәыгәқәагьы убра ишыҟоу иаанхоит, ҳаргьы ҳаамҭа бжьаӡуеит, даргьы бжьаӡуеит. Ҳара ҳҿы абри мԥсырц азыҳәан, зегь раԥхьаӡа иргыланы арҵаҩцәагьы, ара мацара арҵаҩцәагьы ирылшо рхала ирылшаӡом, ҳазегьы убри аус аҿы ҳаидгылароуп. Асценаҿы ицәажәартә еиԥш, Чари Рамаҿоума, афилармониаҿы ицәажәоума, амузыкаҿы ицәажәоума, аԥсҭазаараҿы ицәажәоума, ҳара аԥсышәала иаԥхьо ауаа рхыԥхьаӡара иазҳарҳауазароуп. Иахьатәи аамҭазы уи угәы унархьуеит, аха макьана аизҳарахь ҳаҟаӡам, макьана агхарахь ҳаҟоуп. Агәыӷра шәаартызароуп. Иазҳауа Анцәа иҟаиҵаап. Сара абас сазхәыцуеит. Иахьа ауаа ашәҟәы аԥхьара иаҟәыҵхьеит. Ацивилизациа акы унаҭоит, ҩба умнахуеит. Аинтернет ҟалеит, ашәҟәыԥхьара аҟәнахит. Ашәҟәыԥхьара зыԥсахуа акагьы ыҟаӡам. Аинтернетгьы иазыԥсахуам, ателевидениегьы, акагьы иазыԥсахӡом. Ашәҟәы зегьы иреиҳауп. Иаҳараӡакгьы аԥсышәала аԥхьара. Убри изы исхысҳәаауа убри ауп. Ара ашәҟәы иаԥхьалааит аԥсуаа ҳҳәеит ҳәа, уи ала, ари апроблема аԥсуаа ҳмацара ҳтәы акәӡам. Ари апроблема адунеи зегьы аҟны ус иҟоуп. Адунеи зегьы аҟны ашәҟәыԥхьара иаҟәыҵхьеит. Аклассикцәа ззымдыруа ауаа ыҟоуп. Шоҭа Ҷкадуа ҳара даҳхаҳаршҭыр ҟалома? Ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа зегь раҵкыс еиҳау зда дҳамамыз адраматург иакәын. Уаҩык иаҳасабала иӡбахә сҳәахьеит, сацәажәаӡом, уаҳа дуаҩ дуун. Иара ихаҭа дышдуз нырҳарыла дышдуз еиԥш, иуаҩышьагьы убас иҟан, ддуун. Аха дырхашҭыр ҟалоит. Убри аҟынтәи, Инна, абзиара бара ибзыҟалааит. Бара аӡәгьы игәы иалымсааит, аха быда-мыздам аӡәгьы ицәыригӡомызт. Ицәырыргозар уаанӡа изҿыз, изцәырымгоз. Иахьа бара боуп ицәырызгаз. Анцәа илԥха боуааит, сара иҭабуп ҳәа басҳәоит, аиаша басҳәап, абра зегьы иҭабуп ҳәа басҳәо. Шоҭа данаҳхашҭ, усҟан ҳхы ҳхашҭит ауп иаанаго. Абас еилкаатәуп абри Шоҭа Ҷкадуа иӡбахә ҳаналацәажәо. Уаҳа даҽа жәак ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Абзиара шәзыҟалааит, сысасцәа, ииашаны, Шоҭа Ҷкадуа ашәҟәыҩҩы, адраматург, апублицистикаҿгьы иџьабаақәа кырӡа ирацәан, аиҭагараҿгьы иџьабаа рацәан. Сара саниз ашықәсазгьы иара Урыстәылатәи ателехәаԥшрала иҩымҭақәа аекранизациа ҟаҵаны иддырбон. Сара, нас, збызшәа зхазыршҭуа, зхы зхашҭуа ҳажәлар, сгәы иаанагоит, убранӡа ҳнеирым ҳәа, аха аӡыблара ҳашьҭнахыр, зегьы иаҳгәалашәоит. Иара илшоз зегьы ҟаиҵеит, иара Света илҳәан еиԥш аамҭа рацәакны изоушьҭымызт, аха убри аамҭаз цәырҵран идуны, ажәлар зегьы ирылаҵәаны, Егры, Ԥсоу рыбжьара зегьы-зегьы иажәақәа рҳәо, иқәдыргыло, ақыҭақәа рахь инеиуа, ахәыҷқәа, аӡӷабцәа, Света ишылҳәан, аԥҳәыс лхаҿсахьа ԥшааны иаԥхьо убыс иҟан. Уи убыс иҟан, избан акәзар, иаԥхьоз ыҟан. Иахьагьы нас хәыҷы-хәыҷла уахь ҳнеип ҳәа соуп, аҿарацәа игылоу, дара ирбар, нас рҳәынҭқар рбызшәада ԥсыхәа шамам рбар, бызшәа литературада ԥсыхәа шамам рбар. Цәгьоуп. Шьҭахьла ныҟәара цәгьоума? Шьҭахьла ныҟәара цәгьоуп. Ԥхьаҟа ацара унаҵ ухьамҵын бзанҵы, иҳәеит Гого. Диашоуп, Валера, аԥхьара рцәымӷуп, убри аҟынтә иԥшаатәуп аформақәа. Даҽа формақәак, иаҳҳәап, иара атеатргьы. Атеатр роума, ателехәаԥшроума, даҽакы, даҽакоума, формақәак ԥшаа, иара интернет аҿгьы формақәак ԥшаатәуп, абарҭ Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа иреиԥшу аҩымҭақәа рырдырра азыҳәан, аинтерес ркыртә еиԥш, азҿлымҳара роуртә еиԥш, уи аҟаҵара ауеит, ҳәарада. Света, ибымаскуеит, избанзар, иԥшаатәуп аформақәа ҳәа саргьы исҳәон. Абри итәоу зегьы иаҳҳәоит. Зегьы иаҳҳәо роуп, иԥшаатәу технологиас иамои? Убри ыҟаӡам. Ԥшаатәу иҟаҵашьас иҟои? Абри ауп. Аӡәгьы изықәмыргылт ари азҵаара аҭак. Уара ицәырган идырбатәуп, Валера. Иԥшаатәуп, ицәырган идырбатәуп, иҭабуп рҳәааит, Валера, Шоҭа Ҷкадуа дахьҳамаз. Абри азҵаара аҭак ҟазҵо уаҩы дыҟоуп ҳәа сыҟаҵара. Лаиргәа бзиоуп, адрамаҿ иқәдыргылт, уи ирбеит, ираҳаит. Даараӡа абас шәгәы иахьархыҭхыҭыз, абас Шоҭа Ҷкадуа пату иқәҵан шәахьеихаҵгылаз, сара иаасыԥхьаз рацәаҩуп, аха иааиз шәара шәоуп, убри азы ҳан ҭабуп ҳәа шәасҳәоит.